Ti 'di wneud yn rhyfeddol o dda. Diolch yn fawr. Ti'n modd, 'y ni'n gweld degau o filoedd o bobl yn ciwo lan am y cyfweliadau ag ati. Yn union, yn union. So, siwr oedd y profiad i gyd i ti de? Nes ti fwynhau? Ie, mae fe'n brofiad byth gofiadwy a mae 'di agor llawer y drysau i fi nawr. Mae pobl yn e-bostio fi a gofyn i fi wneud gwahanol bethau. So mae 'di agor popeth i fi. Ond mae fe'n just... Fi mor hapus bod fi 'di cael y profiad yna. A ges ti, wrth gwrs, fynd i'r Judges House, fel maen nhw'n dweud. A ges ti fynd i Malibu? Malibu am chwech Neis iawn! Ie. Mae fe'n gwahanol iawn i Clydach. Mae fe yn. Mae fe mor brydferth a mae palm trees ym mobman a trethau a Cadillacs a Bentleys yn mobman. Ti'n gweithio fi bod dim Cadillacs a Bentleys yn Clydach, de, oes e? Fi ddim yn credu mae'n nifer ohonyn nhw. Ond wrth gwrs mae lot o waith yn diwet, ti'n gwybod, neu just gwyliau o ddeu ti'n age, ti'n gwybod, oedd lot o waith i wneud. Ie, a o'ch chi ar y go, a rai weithiau, o'ch chi ddim yn gallu bwyta achos oedd popeth mae rhaid i chi wneud. Ond mae jyst yn brofiad anhygoel a fi wedi mwynhau a mae fe'n od i rywun fel fi i wneud rhywbeth fel yna, mae ddim yn digwydd. So mae jyst yn... fi mor ddiolchgar. A yr holl cymorth fi wedi cael hefyd o pawb, fi mor ddiolchgar. Diolch yn fawr. Wel, llongyfarchiadau mawr i ti, ond ti wedi bod yn canu, wrth gwrs, trwy dy oes, yn dwi ti? Ie, dechreuais i wneud eisteddfodau pan o'n i'n 8 mlwydd oed, a wedyn jyst i mynd o fanna wedyn. A ysgol, pa ysgol y ti? Ysgol Gellionnen, a wedyn ysgol Bryn Tawe. Ysgol Bryn Tawe. Yn siŵr bod yr ysgol yn falch iawn ohono ti. O, maen nhw yn, maen nhw wedi bod yn rili dda. So, o ti'n canu lot yn yr ysgol o ti? Fe dyna o ti wastad eisiau wneud? Ie, wastad eisiau wneud canu. O'n i ar y côr, parti merched, eisteddfodau pob blwyddyn. O'n i eisiau wneud popeth, dwi'n gwybod. Ond a wedyn, fi wedi wneud theatr and drama yn Prifysgol blwyddyn cyntaf. A fi wedi rhoi hwnna ar pause am nawr, just am hwn. Ond fi just eisiau perfformio. Ti'n gwybod, bod ar y llwyfan a chi'n teimlo tan yn eich bol a mae fe'n anhygoel. A fi'n siŵr bod pawb nawr eisiau gwybod siwr un oedd Simon Cowell. Ges ti gwtsh dy fe fanna, dy fe? Ti'n gwybod, oedd e'n fi neis, dod? O, mae fe'n mor lyflu, a mae fe'n neud i chi'n teimlo'n cyfforddus. Mae fe just yn really nice, really lyflu, a mae fe'n normal, a fel ni, achos mae pobl yn gweud bod e'n gas, a achos mae fe lan fyna, mae'n yr bos, so mae'n just yn really nice. Wel, ti wedi gwneud yn arbennig o dda, ac o ti'n dweutha fi cyn i ni ddod lawr fan hyn bod ti wedi cael pobl yn ffonio ti a diddordeb i roi gwaith i ti yn y West End, a phethau? Ie, pobl di e-bostio fi ar gyfer waith yn y West End, a hefyd mae pobl wedi danfon fi tracks ar gyfer recordio. So mae jyst nawr i fi wneud y penderfyniad o ble fi'n mynd i mynd a pwy fi'n mynd i mynd gyda. Wel, ffantastig. Mae di agor drysau ti'n sicr yn dywe. O, wel, llongyfarchiadau mawr i ti. Ti wedi wneud yn hollol wych. Diolch yn fawr. Hollol wych.